Канмалли кунсенче республикӑра 51 пушар тухнӑ, вӗсенчен 43-шӗ ҫӳп-ҫап тата курӑк ҫунтарнипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра куллен рейдсем ирттерсе йӗркене пӑсакансене явап тыттармаллине те палӑртрӗҫ унта. Ларура кӑҫалхи ейӳ лӑпкӑ иртсе кайнине палӑртрӗҫ. Юр нумай пулин те ҫанталӑк тӑрук ӑшӑтса яманран вӑл ерипен ирӗлсе пынӑ. Анчах шыв пӗве ҫыранӗнчен тухса кӗперсене, ҫуртсене илни, ҫула юхтарса кайни пулнӑ. Ытларах чухне шыв юххисене ҫӳп-ҫап тулса ларнипе пулнӑ ку. Кун пекки хуҫасӑр пӗвепе гидротехника хатӗрсем ҫинче пулнӑ. Вӗсене пӑхса тӑракан ҫук. Ҫак ҫитменлӗхе ҫитес ҫулччен пӗтерме хушрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ларура коронавирусран прививка тӑвасси мӗнле иртнине те тишкерчӗҫ. Кӗркуннеччен халӑхӑн 60 процентне сыхлӑх эмелӗ тумалла. Халӗ республикӑра 51 вырӑнта тума пулать ӑна. Унсӑр пуҫне 10 куҫса ҫӳрекен пункт ӗҫлет. Ыран тата 30 вырӑн хушӑнмалла. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов ватӑ ҫынсене меллӗрех пултӑр тесе вӗсене ялсенчен социаллӑ центр транспорчӗпе больницӑна илсе ҫитерни пирки пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех хӑш-пӗр организаци вакцинацие ӗҫ вырӑнӗнчех ирттерет. Пурӗ паянлӑха 37 пин ҫын прививка тунӑ, 59 пин ҫын пӗрремӗш тапхӑрне ирттернӗ. Чир лӑпланса пынӑ май кӑҫал кану лагерӗсем кулленхи йӗркепех ӗҫлӗҫ. 102 пин ача хула тулашӗнчи, шкул ҫумӗнчи лагерьсенче канӗ. Ку мӗнпур ачан 65 проценчӗ. Хула тулашӗнчи лагерьсенчи путевкӑсен 80 процентне пӗрремӗш кунах илсе пӗтернӗ. Анчах Алла Салаева министр кашни ҫулах смена пуҫланиччен вырӑнсем пушаннине палӑртать. Ашшӗ-амӑшӗ вырӑн йышӑнса хунине пӑхмасӑр путевка илме килменнипе ҫыхӑннӑ ку. Кун пек путевкӑсене смена пуҫланиччен пӗр эрне маларах сутаҫҫӗ. Коронавирус чирне сарӑлма парас мар тесе лагерьсенче куллен дезинфекци тӑвӗҫ. Ӗҫченсен лагере киличчен чир ҫуккине анализ парса ҫирӗплетмелле пулӗ. Вожатӑйсем тата ачасемпе хутшӑнакан ытти специалист смена вӗҫлениччен лагерьтен тухса ҫӳремӗҫ. Ҫавӑн пекех халӗ вӗрентӳ программине палӑртаҫҫӗ. Ачасем республикӑри предприятисене ҫитсе курӗҫ, музейсенчи чӗрӗ уроксене хутшӑнӗҫ, вӗсене Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем пирки каласа парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.